Осы ролик қалай шықты деп ойлайсың бауырым? Айтып кетші комментарияға, или лайкыңмен білдіртіп кет. Сендермен бірге Оркей Джиги, сіздерге от души рахмет. Осындай видеоларымды кәдімгі қолдап, и комментариямен, и лайкпен каналға жазылып жатқандарың үшін көп-көп рахмет. Осындай қылып сіздер мотивация бере беретін болсаңыздар, мен әдемі видео шығара беретін боламын жеке сіздерге. Осы видеода біз деген Global Vibe-тан кейін, бізді деген дым изучение, дым үйіміз болған жоқ, менің ойымша осы видеода әдемі Vibe кейін видео шығардым деген ойдамын, сіздерге ұнады деген ойдамын. Көбісінің сұрауы бойынша выживание и рейд тоже самое, и атыста барлығын істеуге тырыстым бір видеоның ішіне. Сіздерден енді тек қана лайк жеге кеттік видеоға. И вайптан кейін өмір негізі қызықты, негізінен дым жоқ, тапқан затыңа мәз болып айбай мынаны тауып алдым деп чеге. Так, енді біздікі вайптан кейін өмір. Үйлеріміз салайық, мен карта өзгеріп кетпей еще бар ғой, база жоқ, әдемі болып кетіпті. Так, маған еще леон тыпыш салатыр. Чеге онда бетик. Анау-мынау ресурс фармить етіп алайық енді, и потом содан кейін үйлерімізді салып, ары қарай выживаниемызды жалғастырамыз ғой, не де болса. Я уже көбісі байқап көріп қалған шығар, жеге мен көбісі білет, мен OBS-пен түсіремін видеоны, поэтому деген менде деген стримдің функциясы қалып қойған. Астында оң жақ бұрышында астында донатерлер былай-былай өтіп тұрады. Енді сіздерге мешать етпейді деген ойдамын жеге. Так, алдымда адам. О! Лоло алоха дейді. Баланың басына жабысып жүрген соң, ой, екі скрапы бар өзінің. Ой, чики-пуки бала. Әдемі дейді, өзі көкесі дейді, тоңқайып алып жатып алды. Так, онда мен бірек компоненттер фармить етейін, не деп отырсам. Подарклер де прикинь. Оружие не изучено. Калаш изучено. Оружие не изучено. Оружие деген менде деген револьвер мен бабовка изучено. Ша. Бізде азымас тас бар екен, осында тас фармить етіп алайыншы өзіме, қазір қазір үй салуға керек болады. Так, жеге бізде деген мынандай идея, мына жақта деген бір болото бар еді, жаңа мегзен айтып отыр. Мегзен қалай, болото ашық па? Қарау керек, оң жағымызда демді осып барып бара. Так, оң жағымызда да. Далты. Иә. Вижу. Жеге мына жақта деген, біз енді көбінесе видеоларда қыста тұрамыз ғой. Сол ойлап отырмын, бір енді болотаға үй салып, типа болотада остановка бар еді, остановке застроить етіп тастаймыз ба деп ойлап отыр едік негізінде. Ондай остановка негізі қызықтау ғой, чем былай үй салғаннан гөрі да. Ондай менің каналымда болған жоқ қой, ондай көрейік не болатынын. Тұрмай жатыр мен. А мына заттың артында ма? Міне алдымызда, міне тұр ғой. Иә мана деген басында көрінбеді ғой маған. Ема лидер плюс. Но бірақ сен менің атқанымды көрсең ғой. Йо майо джиги. Бар ма пачкасын алдың ба? Пачкасы жоқ. А, оғы бар, прикинь, бірақ оғы бар, 30... 15 оғын алдым. Найс. Или тастап кеттім екен, а? Қайдам атады ма? Не, смол тұстайш. А, жоқ, емі. Дай жер деген мегзин. А, міне, аяғымен бастым, міне. Алло. Так, алайыр. Менде деген барлық зат толып тұр. Не тренированный ол отырықшықтер, не тренированный ол отыр, ошым деген. Кәм... Жап жаңа тұр сала тек сразу видео түсіреттік, поэтому кішкене стрельба жағынан просадка болып жатыр ғой. Ну, сендер үшін ғой жігіттер, конечно же лайктарың артта питон атысып жатыр. Йо-майо, не деген зверьлер мыналар, ей бәлен жеге. Аңғараңдар, мынандай үй салып саған осы остановке тұрамыз ба деп отыр едік қой негізінде, әдемі қылып үй салып. Но бірақ мына жақ адамдар уже үй салып тастапты. Негізі осы жаққа сала берген дұрыс сияқты, мына қапталшыққа қарата да, потому что деген бұл жерде қара файттар көп. Менің ойымша қазір атысқ болатын шығармыз біреумен. Бірақ мына үйдің қасына саламыз енді. Мына үйлердің скаланың қапталдарына саламын қазір үйді. Жеге өзіміздің демеушіміз 1 HP. Тиісле менің артымнан бонус алғың келсе, комментарияда ссылка бар, соған кір де, менің артымнан 65 мың теңгеге дейін бонус ал. Үйіміз
курсын барлығын бітірген сияқтым сенді. Осында бір шитша қарай салдық, скаланың қапталына жеген. Так, шисік бар ғой үшім. Бізді рейдету үшін енді бірталай усилия керек болады. Назаттар, пляқтыранзаттарын барлығын алып олайын. Енді ішін, үйдің үшін қазір шкафтар қоямыз, анауымналарды қоямыз ғой енді күндегідей. Есін қапталымызда бір көршілер бар екен, жаңа атысып жүрген бізбен. Солардың бар шапалақтарын ұстап жүрейік. Анауымна кит алдық, қазір енді яйцоларды ашайғам. Так. Ой, мен қой қоянның затын берді, давай екінші яйцо. Түр! Бір нормальный зат бере қояма десек, чеге бір нормальный зат бере қояма десек, нет. Автомат выбивать етеміз, зат шығарық шайт баш, питон шығарық. Көп питон левальверлер шығарық, скрап қойық. А скрап, ой, екінші верстак қой жүрін газонда, да? Бірінші верстак создавать етші жүріп. Осына екінші верстак создавать етші жүрін. Так, по-моему, орбода осылар деген, на магазинде атысқан сияқты ғой. Типа магазинде атысып кеткен сияқты. Қара, есіктер деген, мыналардың есіктері. Мынандай да ағаш есіктер да, жігіттер, қараң, еще сол адамның үйі мынау деген. Бір ағаш есік болатын болса, ары жағы есік болатын болса, рейд жасап тастауға болады меніңше. Көреміз қазір. Мыналармен атысып тастайық бірінші. Үшін ойлап кіріңдер, дұғыс солқымен күте алмасын. Опа, ана тұрып та жатыр. Оң жақта перебіровочик тұра, перебіровочик болып тұр, ана жақта соған кетті ма екен әлі, а? Кет сияқ барып кетеші. Сияқ барын кетті, как раз. Мен ана астына қара, аналар остырықталып алған қара. Полный остырықталып алыпты. Мына қараңдар. Олар кәм полный остырықталып алып кәм қожайын болып тұр ғой кәм. Го ма? Го, көрейік. Че, жігіттер, бабовкамен рейд етеміз ба? Бір сенкісін сындырамыз ба, так көше рейд. Жігіттер, бір стенкісін сындырып осының бабовкамен рейд етеміз ба? Қалай қарайсыңдар? Давайте комментарияға жазыңдар, деп қойшы. Откройте, пожалуйста, откройте, пожалуйста. Чел, у нас еще нет. Чел, у нас еще нету. Е? Прикинь, надо бочкин ищен левольвер түскен го. Компонент, компоненттер фармить чуретін жеге, прикиньте, левольвер түсті осының ищен. Мне сан визуха де осынай. Ойши, ракета түскен де бар ма не? Ракета бар. Мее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 ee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 e
бүйтіп адам таба алмадық жаңа атсатын да анау мынау компонент жинап кеттік жаңа островты үйді қарап көрдік ол жақта деген кіретін жер жоқ екен ойлап отырмын енді осындай қазір зеленый карточка тауып алып роттаунға барып роттауннан анау мынау мылтықтарды мүмкін түсіп қалар бізге зажим мылтық керек еді бізде деген вообще клинк пистик көрейік не де болатын адамдар жүре адамдар жүр мына жақта иә андай міне менің алдымда ко черный да ученый ко пышка найс мен 40 бердім мен 20 бердім жоск бердім ана найс құлаттым ау деймін а жоқ өлтірдім дима дусулкамен жабыстырып жазады мені пышка 9 шприц уе бэйби ема мынаны айт сен кәдімгі топовый ема как раз керек заттардың барлығын алып келді ғой мынау маған бомжикең бомжикең атавер атавер мен 28 мансуит тағы мен 28 жос код сынау керек құлаттым ұшақтан келді ғой жүр үйлерін қарап көрейік артымда мен ема жоск зажимай шешіп тұрады маған деген томиган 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 анада байтетін жи арттан келатыр үстімде мен үстімде үстеріңде ма иә томиган қайда томиган қайда өлтірдім томиган хорош талдың артында талдың артында ой красавчик ема мен вообще дұрыс атылмай қалғансың ғой неше оружие выбивать етіп алдық томсын томсын ема чиш ема өлтірдім свич свич эй навала жүр ғой эй навала жүр ғой кеттік домой жігіттер по быстренькому ғой по быстренькому келдік үйге е мое е е е мен ком он мен жігіттер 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 о май гэд мынаның барлығын изучать етеміз жігіттер қараңызшы қараңызшы ей сен ба томиган тығып жіберген ема мана пешкамға қайтып қалыпты шошып кеткенсің ғой
Так, жиги, Томиган, Пешка, барлығын изучать істейміз. Менің ойымша бүгін изучать ететін заттардан көп сияқты менің ойымша. Давай, Пешкан тық, Пешка. Мынаны изучать істейміз. Қазір балардың барлығын изучать істей олам. Қолымызда Пешка. Өздерің көріп тұрсыңдар, манағы чимолардан Пешка алдық. Енді үйіміздің қасында бір переборочик тауып алу керек. Мына жерде переборочик бар еді, негізінде бар ғой. И скраб жинап алайық, анау мынауға қазір для изучения керек болады. Міне қасымызда магазин бар екен, осы жақтан қазір зеленый карточка спаун етілсе бар ғой, бар протон тонап қайта болады жеке. Так, переборочке тайған заттарымызды не шығады екен. Так, ну нормально. Айо, найс. Нанда идея бар, енді да, енді кішкене вайптың басы болғандықтан, енді бізде қазір андай көп заттар блокировкадан шықпағанда шығар деп отырмын енді. Бірақ бабовка шыққан, бабовка шыққан, бірақ бабовканы шығару үшін енді бізге деген сирап, орықтар и нелер көп керек болады да. Че, қазір көреміз енді онда. Но негізі үйіміздің қасында көршілер бар, солардың барлығын выселяткім келіп отыр мен. Жиге көрейік не де болса кет. О, питон. Хелпа, жиги, мана салты, питон, питон атып отыр маған, питон атып тұр. Окей, окей, сен бір жақтан есіп жүрсің е? Жай жүргін, қалада ары. А мен алдында, алдында. Мен 20, мен 20. Мен 20, тағы да минус 40 берді манаған, алло. Көкең ғой, көкең. Унокнул питонды. Прочитана, прочитана. Баланы прочитать тастаған соң ғой. Кто отыр ящиктің артында? Кітап құсап, кітап құсап қой. Сен егерде шаршап кетсең кітаптан, онда қолыңа питонды алдап қойшы. Мә, соңғы кезде әйір жүретін болып. Так, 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 чиктер, бізде бакпен осындай бір ұлтат жететін бір әдетіміз бар. Опа, біле, үш бір қынетел, бес скрап. Леон, көтені бара. Қара-қара-қара, Леон. Нана, нана. Кімнің көтенің қараппысың сен? Ема, бердің кей. Опана, джеги. Е, как раз анау, ашық жерде, островта, островта анау деген. Ема СМГ бирданка киттіге гоу ацекнылар мен. Наула, ема бір-бірме атысып тұрналар как раз. Тиха, асымыза, дәл асымыза бирданка. Хуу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 ooo Ема, мен кәм бір өне тигізбедім да, но бірақ мегізден разобралса бо. Қара жа не бар екен. Опана. Алош мегізден, симат менде. Так, ема, жиги берданков плюс, прикиньте, СМГ и берданка. Осылардың барлығын изучать істейміз қазір. И сон уже берданкамен жүреміз ғой, жиги. Арғарай, рейттер кәм. Ааа, сочына кетейін тұр. Жігіттер, ошым деген бізде 26 бабовка. 28 еді негізінде. 28-ет, 26 оқпапты. Бірулер, походу, бір үйіне тасыған ау дейін бір екі үйінен. Еші, изучей неге, еші, тасық біткен. Так, жіктер, енді бізді кәу ұжы инвентар толу атыр. Азыма скраптар шығару алдық. 110 скрап шықты енді. Так, үйде деген кәм барлық заттарды вебиотет отырқ бар ғой. Йомай, солардың бәрін изучетсен скрап жетпе атыр. Бірулерің сыпыр жүр үйінеге әдімгі. Біздің үйдің қасына салып алған үйді. Үнде мен үйінде тасып жүр. Жіктер, жіктер, шыққан жылы деп зірі айтпаған. Шыққан жылы деп зірі айтпаған жіктер. Кеттік рейтімізге. Қай-қай мегіздейін? Нома, нан айтып түсің бәсен? Менде мағадан бері осын айтып отым негізінде. Үй, онап тұр, чөтті әстіш, моппен тұр дегенде. Ну-ну-ну, солға, солға. Тәппәт дегенде, жіктер кәм, досыл күме, мәмәләт тастамайымыз ба, жіктер. Кома, кет. Тәк. Бум! Оп, оп. А, металлический екен, жіктер. Опа, на, на деген. А? Мәсі саған. Иә? Болды ғой, жіктер. Как раз бабовка, бабовка істемейміз, найс. Шықлапсаймыз қазір, жіктер. Қараңдар, мына не то салған стинкісің қара. Ооо, жақсы оңғыр. Сен отыра тұр, бірешке отыра тұрсың сол жерде.
ұзақ рейдте осын айты. Йо-майо. Зато окупной олса вообще жынды олар еді. Так, шкафы на үйдің, на есіктің ішінде. Лутовой шкаф бар осы, бәрі осын ішінде. Бабовка керек болып тұр, по-любому. Мә, 90 шағасы шықтыр. Окуп. Қойм, үйге орып бәтейін. Келдік ал. Ал, бисмилле деп бір, дұрыстап лақтыра қал. Сендерге тимейді ғой, да? Сендерге тимейді ғой, да? Лақтыра берем ал, кетті ал. Қарап тұр, жағдайыңа, Леон, аф күтірмеш. Так, по-моему, последний бабовка алған сияқты жеге. Ал, давай, последний шар. О, последний. Так, не бар ішінде. Лутовой. Шкаф. Лутовой шкаф. Так, норму. Ультрапса. Шкаф не заблочен. Так, нормально. Нормально. Шкафында нормально. Бірақ сера вообще нөль. Базука! Базука, Леон! Еба! 40 патрон! Левольвер! Ема! Кім мынандай даже дәтет дейма, чтобы мне ақта базука олатын. Ё-моё, большой аптечка. Кугухтар, как раз керек заттардың барлығы нақта, прикиньте, джиги. Кішкентай ящиктер ол нақта, 240 сера. Нормально. Как раз зеленый карточка, жиктер. Каз зеленый карточка, мир, оттан лута тесетін боламыз. Оу, чектер, бірінші рейтімізден құттықтау жүріңізді комментарияда, енді не де олса, енді как бы вайптан кейін бірінші рейтіміз ғой, кәм, жоска окупной ма дедім ғой, чектер. Все, рейтіміз деген кәдімгі әдемі олды, чектер, давайте осыған лайк қоямыз енді, йо-май, кәм. Кәм, барғо да, кәм, барғо, базука олады, кім ойлады? Вайптың басы базукамен жүр, оны деген. Так, неше порық шығады екен, қарау жүрек шіктер, неше порық шығады екен. Так, мүмкін тағы да бір бабовкамен рейт жасақ боларымыз. 500 порық, да? 500 порық, нан ішінде тағы 610 порық бар, и сосын фрагмент металла енді азмаздан екен. Так, чектер, давайте тағы да бір үй қарақ байдық рейтке, да? Енді вайптың басы оғандан кейін енді достолық бабовкалармен рейтеміз, бақа бізді сәчелдер не езу үшін, чектер. Мана үй болған жоқ, ной, білесіндер ма? Мен әжізе деген шөп алып кеттім мана да, әдейі өш жерден шөп алып, үйсіз мына үй болған жоқ. Мына үй деген жаңа салынған үй, жеге бұл есігін тоқсоп мен бақытет тастаймыз. Бұлай қарасаңыздар, үй кең екен, кеңдеу екен. Каталогынан қарайтын болсақ, екі есік бұда деген, іші метал, по-моему. Осыны рейдет тұтатын боламыз қажеттер, осыны ары қарай жаймен атысқа кетеміз ғой. Каз берданка скрафтить черем, каз берданка мен атысам ішіктермен барып. Убил? Так, мәс саған. Азмаз лут бар екен балада. Топовый кирка, топовый топор. Оо, төрт микросхема. Топовый ящик, ё-моё. Так, мана мен рейд жасайтын үйіміздің қасында жүр. По-моему, осы үйдің иесі ау деймін. Тиха, иесі екен е. Иесі екен. Там еш жүрмай көрдім, мен сұрықты тұршы. Опа. Есігін ашып кетті, ая. Гойын деп. Тиха, үйінің сұртында ол. Е, ағаш, есіктер ағаш, таның есіктер ағаш. Көшіп кеттік. Ая. Го. Опа, как раз сынып қалды ғой, ема таймингпен. Тиха. Үйінің ішіне бет кіріп шығып қараватын. Фонарик жағам. Не бар? Шкафын қара, шкафын. Оооо, найс. Так, окей. Сразу выселять жүрген сұрын жүктен. Наларда анти рейд блок ұртып тұр екен жүктер. Үйлерін застройте етіп кетек, келесі келмейтінде алып. Так, бір көрші кетті, екі көрші кетті, енді үшінші көршіні выселять етіп тастау керек енді. Кәз, күтейік. Э! Да, ну на. Так, варки. Байтим. Окей. Жос код снова выгрыганул. Идем шире. Окей. Бачу. Айди бачу. Окей. Так. Блин. А жир до тракин. Она ухтоватр. Блин. Чего бы сгонять рейдит тасат? МП мне гелигин хочет, МП.
Біздің қолымызда бір нормальный оружие болғанда негізінде. Ну кәм, жаман зажимай түсіп тұрады, ана МП мені. Көдім көрінбейді ана. Мен 26 өрдім арналарға. Окей. Қолдарында фонарик аналардың. Понял. Ай, атып тұшқа. Ұлыппен жастырын. Мен сот сүзердім, мен сот сүзердім. Жастыру көт, аналар, жастыру көт. Киха. МП сыналы көт ананы. Ема, дым көрінбейді обыр кейін. Лен, осы тастардың артында ол. Хорош. А ультра шана тигизм огнем. Ин мандам гурмит ультра ованда. Очень. Я на джан не гурмит это да. Нормально, без. Она идет дикин. Речь сама не мизи. Он дает за чек, он чек чектер. Но он идет. Калайда идет ультра питки нигин. Калайда обидно у ладо он идет. Да, агиатри, арттарын да чектер. Арттарын адамдар кетір, екі адам келетір, білмейм, немен кеткан, лук па елі. Уйбай. Мен сон алты, екі рет мен сон алты өрдім. Е, айсам мен. Питон, питон біруінде, питон. Міне мен алдым да, алдым да, алдым да. Ая, күштік. Екі мен сон бес бердім, жос көрдім аналарға деген. Убить, убить, пацаны, убить. Екі біруінде питон айты, екіншісі білмейм. Досолка. Окей. Так, магазин ішінде білу. Магазин ішінде, е, магазинге қарай қашты екеуі де. Өлтіріп тұрады біреуді. Нокнул. Хорош. Екіншісі қайда? Опа. Өлді походу. Е, мананың лұттарын қарай әлі. Ажа жоқ мұ, кімдік екен, Леон кекен қоп. Кейін сен нандай қақтан алушысын лұттардың бәрін? Орлау жүр қоп бізден, яғды. Нан қараңдар. Елесе, манағы үйден ұлтайтыкен, мен ұлтайтыпеген бәкен аналар елі, а? Жоқ, үйдің артында бір тұрып жатыкен, соң артынан ұлтайтып. Ааа. Так. Жеге алдарымызда жаңа бердің кімен аты сатқан адамдар бәт. Әне кетіп аты біреу. Мен дәл алдымда біреу. И біреу жолда. Бізді көрдім налар. Біреуіне минус 12, минус 19. Та, бердің кімен жос көріп сат маған. Жос көріп сат бердің кімен. Так, наларда да бердің кекен. Минус 19. Кеттік, так, бара берек, пуш етеміз. Айттым ба бұлай, қашпарт, а жоқ. Біреуінің басына ердім, мен де басына ердім. Жос көрдім анан, келісет батыр. Арттан да мен, жүрсілчем. Тиха, дәл алдым да мен. Нокнул, өлтірдім, өлтірдім. Найс, идеально, жіктер, екі берданка. Жіктер, біз бөйін ақсы келеді. Кеттік домой. Ха-ха-ха-ха. Сапарп бетем ғой, сапарп, сапарп жігіттер. Так, жиги. В общем, кәм базар жоға тыстар кетті. Кәм бар ғой. Нормально тыстар кетті ғой жігіттер. Жосқы заттар алдық, жосқы заттар выбивать еттік, изучать еттік, рейдті жасадық. Енді көптің сұрауымен енді нефтивышка лутать етші деп көбісі айтады. Осы үстіндегі нефтивышка бізге жақын екен. Мен ойлап отырмын сол нефтивышкаға барып, соларды лутать етіп бір нормально дроп алсақ деген ой бар енді. Так, онда жігіттер жиналып кеттік жүр сабыралесік, берданкин барып, айырып байтпадық ба бейтіп. Ботлар орма, қараңшы ботлар орма. Бар ғой да, по-моему. Да, бірінші бот бар. Үлкен нефтивышка. Ой? Ә-ә-ә, үлкен нефтивышка, еще қызыл карточка, көп карточка болса ғой, е-мое. Жоқ, үлкен-үлкен но. Опа, мне мама как раз отторне. Так, сейчас я болда, балан шарос. О, ноутбук, хилка сразу же. Ема, уника. О, ема, вообще идеально. Как бы скраб жарна, да, хренал мать болдух чиктер. Да, чиктер, был люкин нефтевышка. Сызырге сразу айту атырм. Потому что, бұл жерде енді кішкене қиында олады қаз, үлкен нефтевышка. Опа, көп от незаттар, луттар деген. Талпа, талпа кәм прям. Көрек енді. Лутать и таламыз ба, и талмаймыз ба? Я ультипен жестко сын. Так, мынау өлді? Жоқ, дальше. Оу, негізінше үстіне көтерлік. Опа, үстінде бар екене, алдында мен. Так, өлтірдім, өлтірдім. Ема, шошып кеттің, мынау қайдан шығып келді ғой. Екі бот жатыр мынақта, не лутыны.
Идеально, чиктер. Оу, кулу. Кулу. О, идеально. Бар, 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 бар. Кокинг деген жасыл картан алып чықты о. Уаа. Ема скрап. Найс. Екінші ұрсак. Давай, давай, давай. Ремув пен ғой, ремув пен. Кеттік жәме мүне мүнеген. Үстіне мүне қиын енді. Ема үсті ашы едіне ирәлі. Үсті ашы қиын да олады. Давай. Кеатр но, кеатр. Бұлай тұр, бұлай тұр, бұлай тұр. Соп жетпетек. Кеатр әне. Ема жоско түсінеймін мен. Келесі. Так, Леонта 500. Ема, екі ұрыс шықты, біреу өлтірдім. Біреу өлтірдім. Так, так, нормально. Юу, ноутбуктар. Ема, неше хилка. Оу, нормально скрапкам, жоқ скраптар шығайын деп тұр мына жерде. Так, неше ботылар келді, неше ботыл өлтірдік. Тағы екі ұрсақ, мен өтсе, бір екі. Так, давай, енді мен жаймен, жаймен бит, жаймен, жаймен. Тұр, артта тұрыңш, артта тұр. Бір көр жүрейін бит. Оп, ойбай. Үсінде, үсінде. Екі хедшот бердім. Найс. Хорош. Өлдім. Әне-әне-әне, ЛРК-ме атып тұр, үстінде. Ема, нағапталда тағы біреу бар екен. Өлтірдім. Алдымда жүріп кетті, маған кетті. Кетті, кетті. Бірақ, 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 өлтірдім, өлтірдім. Найс. Алған заттарымыздың барлығын лақтырып кетейік, нақта деген компоненттер талпа менде. Оружияларымыз уже сынайын деп жатыр, анау-мынау дегендей ғой енді. Леон қазір бізге қарай топор лақтырады. Үйге деген заттарымызды тастайық енді. Слишком рискованный заттар бар бізде деген. Так, үйден хилка жасап кетейін қазір, негізі. Аналарымен атсу ема тяжко болады қазір вообще. Жестко атсат бұлар деген енді. Ема сразу атса кетіп қалайықшы нақта деген. Болмайды мына жерде вообще. Винсон 9. Винсон 9. Өлтірдім мына близкий атқанды өлтірдім. Аваляңдар, аваляңдар жігіттер. Аваляң, аваляң, тек аваляң. О, қаш, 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 бегізін, аваля. Бегізін, қаш. Ема, жігіттер, мыналар звери. Мынан қараңдар. Ши боты келатыр. Ойбай, драбаш пен кел. Ойбай. Өлтірдім. А, толпа келатыр. Қаш, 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 қаш. Күту алам, күту алам, күту алам осы жерден. Так, біз секіріп қараймыз жігіттер. Жігіттер, мыналар деген. Ойбай. Өл, өл, албасы өл. Экраным қып қызыл болып кетті ғой, прикинь. Так, мыналарды лутать ету ал, лутать ету ал, тезірек. Ема, талпа, талпа луттар. Ема. Гранатомет берді. Бірақ ол деген блокировка екен. Кім келді екен? Түсімізде адамдар. Сегіз разырной. Ема. На изучение. Окей, окей, окей. Аналар атсы атыр, сүнде. Аналар сүнде атсы атыр, МПЗ мен. Котсын шар олар еші. Гоу, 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 гоу. Мен на агоннан қысырылсып, істе алмай қалдым ба, ема. Рун өлтірдім, топ сеттен. Последний, бірге бір мәне сонда? Ана, емделі атыр еді ана. Тиха. Екеу мыналары. Екеу ол досты көрсет. Дост, жо, досы. Давай, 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 давай. Кетіп қалшы, кетіп қалшы, кетіп қал, кетіп қал, кетіп қал. Кетіп қалға, досы ол күмен барам. Мен суға секіріп кетен жігіттер. Менің кәу өлтіреді мыналар деген сүйін. Е, видеоның соңы осындай болады деп кім ойлады? Мен негізінде өшірді асықпай, әдемі, камтонап, барлық заттарды, луттарды алып, үйе барып, асықпай видеомды бітірем ғой деп ойлап отсам, өстіп бізге Хуман деген бір жігіт келіп қалды. Оның ертең келесі видеода қалайда көтін айыратын болам бар ғой тауып алып. Но енді кәгі болған зат болды енді, бауырлар. Сіздерге де конца қарағандарың үшін от души рахмет. Осы видеоны, конечно же, лайктарыңызды басып, комментария жазып кетіңіздер. Енді өздеріңіздің не жазғыларыңыз келді соны жазыңыздар. И соңына қарасаң бауырым, егерде сен топ деген сөз жазып кетті тағы да, енді келесі видеода кездескенше жиге сіздерге от души рахмет. Давайте.